ta lɛ́ɛ. Nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ wlán é ta yětɔn ɖóɖó é ɖíe. Xóta lɛ́ɛ è ɖǒtó zǎnzǎn lɛ́ɛ bǐ. Xóta lɛ́ɛ, nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ wlán é ɖo xóɖɔnúwɛkɛtɛn Diaspora FM jí. Mi nú ma ɖǒtó. Assemblée nationale, l'honorable Louis Koukpémendji promet à Wadagni un soutien sans blocage. Nyɛ wɛ wlán, mi vɛ́ dó atóɖómɛtɔ́. Énɛ́ Matin Libre étɔ́ngbí é wɛ wlán bó ɖo tíntínmɛ ɖɔ jí é nyí ɖɛ̌mɛnugbasá dɔ̌n, ɖɛ̌mɛnu Louis Koukpémendji é dó akpá bó ɖɔ mɛ ɖo gǔdo nú Romuald Wadagni ma ná gbo kpo nya lé n'i ɖo akpá ɖěbǔ xwé. Énɛ́ Matin Libre étɔ́ngbí é kɛ nu d'é wú bɔ Fraternité étɔ́ngbí ɖɔ nǔ wɛ nyí bɔ mì lɔ ná kɛ nu d'é wú lo ka ná gba jɛmɛ nǔgbó dɔ́dɔ́ bɔ Express Matin étɔ́ngbí wɛ ya é lɔ kɛ nu d'é wú. Présidentielle 2026 au Bénin, Louis Koukpémendji voit dans le score de Wadagni la consécration des réformes de Talon. Nyɛ wɛ wlán, mi vɛ́ dó a. Express Matin, Arthur hwɛndo tɔn étɔ́ngbí é wɛ wlán bó ɖɔ mɔ̌ nǔ nyí gbɔn é nɛ́ ɖɔ jí nǔvɔ́ to tɛntɛn mɛ yi togán Patrice Athanase Guillaume Talon bló ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ lɛ́ɛ é, é wɛ ná sinkɔn ɖagbe Romuald Wadagni bɔ lɛ́ɛ dó jɛ hǔngbe bó jɛ gangbe. Express Matin étɔ́ngbí lě e émí yɛ mɔ gbɔn é, émí ná gba jɛmɛ lo ka ná tínmɛ nǔgbó dɔ́dɔ́. Le Matinal étɔ́ngbí wɛ ya é ɖɔ nǔ wɛ nyí bɔ mì lɔ ná kɛ nu d'é wú. Le député Louis Koukpémendji sur les résultats de la présidentielle 2026, c'est l'approbation de la qualité de la gouvernance Talon. Nyɛ wɛ wlán hǎ, Le Matinal étɔ́ngbí é wɛ wlán bó ɖɔ mì yɛ ná dó zǒgbéjí lo ka ná tínmɛ bɔ Le Potentiel étɔ́ngbí ka ɖɔ jí sɔ́mi sɔ́mi énɛ́ e mǐ bló ɖo azǎn 12gɔ́ sun mɛ mǐ ɖe din ɔ́ tɔn sín ali nu bɔ Romuald Wadagni hɔn é tɔ́n ta ɖ'é mɛ é, énɛ́ ko zɔ́n tokpɔnlagán tɔfɔ tɔn Marguerite Agblanzé é xá gbǎjí lo xo ɖɛ n'i bó kpa gbe nú Romuald Wadagni titewungbe. Énɛ́ Le Potentiel étɔ́ngbí é wɛ ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú. Élu président de la République du Bénin le 12 avril dernier, Wadagni reçoit les vœux et les prières de Marguerite Agblanzé, maire de Tofo. Elle réitère l'engagement de sa commune aux côtés du succès de Talon. Nyɛ wɛ ɖɔ hǎ, Le Potentiel étɔ́ngbí é wɛ ɖɔ mì yɛ ná dó zǒgbéjí lo ná tínmɛ bɔ Défi Info Hilarion Kɛnyɔn tɔn ɖɔ jí Amicale, ce que femme veut, Dieu veut. Gǎn e wa zadenu é kpa gbe nú lě e toví lɛ́ɛ tɔn lo sɔ́ wěma dó gbǎ gbɛn bɔ gbɛtɔ́ 100 jí ɔ́, 99 ò jɛ jí é, é wɛ sɔ́ wěma dó gbǎ é. É nyí ɖě lo hun xomɛ nú gǎn e wa za dó l'Amicale, ce que femme veut, Dieu veut ɔ́ nú bɔ é kpa gbe ná titewungbe. Bɔ Défi Info Hilarion Kɛnyɔn tɔn ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú. Élection présidentielle du 12 avril, l'Amicale, ce que femme veut, Dieu veut, salue le taux de participation de plus de 94 %. Énɛ́ ɔ́, Défi Info étɔ́ngbí é wɛ ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu dó nɛ̌ ɔ́ wú lo ka ná gba jɛmɛ nǔgbó dɔ́dɔ́ tóɖómɛtɔ́. Le Béninois Libéré, Aboubacar Takou tɔn wá ɖo tíntínmɛ ɖɔ jí è nǎ vɔ́ acɛkpikpa ɔ́ tó bónú é ná nyí acɛkpikpa Romuald Wadagni tɔn, é ka ná nyí mɛ bó ná jó hɔnyitɔ́ e ɖo fínɛ́ din lɛ́ɛ é dó tɛn yětɔn lɛ́ɛ mɛ wɛ a? Énɛ́ ɔ́, kanbyɔ́ xwí wɛ Le Béninois Libéré étɔ́ngbí sɔ́ dó nu tɔn lo kanbyɔ́ nǔgbó dɔ́dɔ́. Formation du gouvernement Wadagni, faut-il reconduire les actuels ministres? Énɛ́ ɔ́, kanbyɔ́ xwí wɛ Le Béninois Libéré Aboubacar Takou tɔn sɔ́ dó nu tɔn lo kanbyɔ́ nǔgbó dɔ́dɔ́ tóɖómɛtɔ́. Info Matin étɔ́ngbí ka ɖɔ jí victoire de Romuald Wadagni quand les mouvements de soutien mouillent le maillot plus que les partis de la mouvance. Nyɛ wɛ wlán hǎ, énɛ́ Info Matin étɔ́ngbí wɛ kɛ nu d'é wú bó ɖɔ jí é nyí ɖuɖéjí tíin lo tíin gbe nú Romuald Wadagni bɔ é nyí togán Benɛ́ to ɔ́ tɔn. Mì yá mɔ din ɖɔ lé gbɛ̌ kplékplé lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ɖo kan xo wɛ hú é nyí toxóɖɔgbɛ́ta e ɖo acɛkpa gúdo lɛ́ɛ é, lě e émí yɛ mɔ gbɔn é nɛ́. Info Matin étɔ́ngbí ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú lo ná gba jɛmɛ nǔgbó dɔ́dɔ́ tóɖómɛtɔ́. Có Soleil Levant Amoussa Fataou tɔn étɔ́ngbí é ɖɔ jí investiture du 24 mai 2026, Romuald Wadagni face à l'histoire, l'héritage Talon en toile de fond. Nyɛ wɛ ɖɔ hǎ, Soleil Levant étɔ́ngbí é wɛ ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú. Le Télégramme Étienne Houessou tɔn ka xá gbǎjí bó ɖo tíntínmɛ ɖɔ ɖɔ jí é nyí sɛ́n dodó gbasá Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn, é ná sinkɔn lɛ́ɛ nǔgbó, amɔ̌ é dɔn nǔ gbɔn é nyí kɛ́n ɖokpó ɖokpó 34 596 voix jí ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn ayǐkúngban jí bǐ. Bɔ Le Télégramme é tɔ́n égbé kɛ nu d'é wú: Pour bourrage d'urnes et autres manquements, la Cour constitutionnelle annule 34 000 voix à l'échelle nationale. Nyɛ wɛ wlán hǎ, énɛ́ ɔ́ Le Télégramme é tɔ́n égbé é wɛ ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú lo ka ná gba jɛ mɛ nǔgbó dɔ́dɔ́ tóɖómǐtɔ́. Bɔ L'Émergent é tɔ́n égbé ka ɖo tínmɛ ɖɔ jí élection de duo Wadagni Talata au Bénin, Augustin Kplakpla salue le coordonnateur national du FACT, le ministre Salimane Karim, pour son leadership mobilisateur du corps enseignant à la cause noble. Nyɛ wɛ ɖɔ hǎ, énɛ́ ɔ́ Émergent é tɔ́n égbé wɛ ɖɔ mì yɛ ná dó zǒgbé nɛ́ ɔ́ jí ɖɔ Romuald Wadagni kpódó Talata kpán ɔ́, è nɔ gǔdo nú yě. Augustin Kplakpla é kó wá ɖo gbekpanɔ ɔ́, gǎn e hu aza dó ɔ́, é nyí titomɛ sɔ́ ɖó te bɔ é nyí FACT ɔ́ nɔ hɔnyitɔ́ Salimane Karim nú lě e é wa nǔ gbɔn bɔ yě mɛ mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ lɛ́ɛ yě nɔ kpɔ́ lo ɖó gbe kpɔ́ bó ɖó gǔdo nú Romuald Wadagni gbɔn é, é nyí nǔɖé lo sɔgbe bó jɛ hǔngbe bó jɛ gangbe. Bɔ L'Émergent é tɔ́n égbé é ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu dó nǔ nɛ́ ɔ́ wú lo ka ná gba jɛ mɛ nǔgbó dɔ́dɔ́ tóɖómǐtɔ́. Nǔ e sín mɔjɛmɛ mi ka ná ɖó din é, togán xóxó Boni Yayi é ɖésú ko gbɔn yɛdo énɛ́ mɛ lo kpa gbe nú Romuald Wadagni lo. Fraternité tɔ́n égbé wɛ kɛ nu d'é wú: Félicitations après la victoire de Wadagni à la présidence, la réaction républicaine de Yayi, des doléances au nouvel élu. Nyɛ wɛ ɖɔ hǎ, Fraternité é tɔ́n égbé é wɛ ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu dó nǔ nɛ́ ɔ́ wú lo ná gba jɛ mɛ nǔgbó dɔ́dɔ́. Nǔ e sín mɔjɛmɛ mi ka ná ɖó din é, cɔ́fu e ná sɔ́ ɖó te bɔ è ná mɔ nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ bló è ɖe ɖo GTZ ɔ́ dɔ̌n lɛ́ɛ é, District Textile éyɛ́ hun hɔn tɔn lɛ́ɛ nyi wɛn lóo. Énɛ́ Matin Libre é tɔ́n égbé é wɛ kɛ nu d'é wú: GTZ, marque locale de linge Soso District Textile, la première boutique distributrice ouvre ses portes. Nyɛ wɛ wlán hǎ, Matin Libre é tɔ́n égbé é wɛ wlán bó ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu dó nǔ nɛ́ ɔ́ wú lo ka ná gba jɛ mɛ nǔgbó dɔ́dɔ́. Ahwanzɔ́watɔ́ Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn Edmond Ayilogun Bosso é wɛ é sɔ́ din bɔ é ɖo te mɛ nú Pascal Tigri lóo. Énɛ́ ɔ́ Le Télégramme é tɔ́n égbé wɛ kɛ nu d'é wú bó ɖɔ mì yɛ ná gba jɛ mɛ nǔgbó dɔ́dɔ́. Commandement des forces spéciales de la garde nationale, Edmond Ayilogun Bosso, nommé en remplaçant de Pascal Tigri. Nyɛ wɛ ɖɔ hǎ, énɛ́ ɔ́ Le Télégramme é tɔ́n égbé é wɛ kɛ nu d'é wú bó ɖɔ mì yɛ ná gba jɛ mɛ nǔgbó dɔ́dɔ́. Nǔ e sín mɔjɛmɛ mi ka ná ɖó din é, lě e wa gbɔn bó kan ba akwɛ́ byɔ́ gbǎ mɛ nú tokpɔnla Agbǒmɛ Káláví tɔn é, é nɔ ko zɔ́n bɔ Noël Kofi Hounyè éyɛ́ ko ɖo kan xo wɛ bónú yě ná ná tɛnmɛ nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɖo axi e nyí Ayijɛdo é tɔn mɛ ɖo hwɛdo dɔ̌n. Bɔ Décryptage Info é tɔ́n égbé kɛ nu d'é wú: Économie locale à Abomey-Calavi, Noël Kofi Hounyè, l'artisan principal de la mise en service du marché de Hwɛdo. Énɛ́ ɔ́, Décryptage Info é tɔ́n égbé é ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu dó nǔ nɛ́ ɔ́ wú lo ka ná gba jɛ mɛ. Bɔ Wǒxo é tɔ́n égbé lɔ kɛ nu d'é wú: Marché d'Ayidjɛdo à Hwɛdo, une mise en service imminente sous l'impulsion du CA Noël Kofi Hounyè. Wǒxo é tɔ́n égbé é ɖɔ mì yɛ ná dó zǒgbé nɛ́ ɔ́ jí lo ka ná tínmɛ nǔgbó dɔ́dɔ́ tóɖómǐtɔ́. Info Matin é tɔ́n égbé wɛ ya é lɔ kɛ nu d'é wú bó ɖɔ mɔ̌ nǔ nyí gbɔn é nɛ́. Marché Ayijɛdo tɔn ɖo Hwɛdo dɔ̌n, tokpɔnlagán ɔ́ kpódó tokpɔnlavígán kpán ɔ́, alɔ ɖo alɔ mɛ yědɛɛ lɛ́ɛ nɔ, bó dó ɖɔ mì ná jɛ tɛnmɛ yi nú nyɔ̌nu lɛ́ɛ jí ɖo axi mɔ̌hunkɔtɔn mɛ. Info Matin tɔ́n égbé kɛ nu d'é wú: Mise en service du marché de Hwɛdo, la municipalité d'Abomey-Calavi procède à l'attribution des places. Énɛ́ ɔ́ Info Matin é tɔ́n égbé é ɖɔ mì yɛ ná dó zǒgbé jí lo ka ná tínmɛ. Kɛ́mi Seba è ma cyɔ́n alɔ jǐ tɔn ɖo Afrique du Sud sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n ǎ. È nǎ kpé égbé lɔ din ɖo Afrique du Sud sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n, è nǎ kan nǔ byɔ́ Kɛ́mi Seba bɔ é ná tínmɛ lě e nǔ lɛ́ɛ nyí gbɔn tɛnmɛ tɛnmɛ é, é ná sixú tínmɛ Afrique du Sud sín to ɔ́ mɛ ɖo éhɔ́nmɛ din lóo. Énɛ́ ɔ́ La Boussole é tɔ́n égbé kɛ nu d'é wú: Après arrestation de Kemi Seba en Afrique du Sud, le vrai visage d'un activisme à géométrie variable. Nyɛ wɛ wlán ǎ, La Boussole é tɔ́n égbé kɛ nu d'é wú cóbɔ L'Informateur é tɔ́n égbé ɖɔ jí: Afrique du Sud, le sort de Kemi Seba décidé ce jour. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, L'Informateur é tɔ́n égbé wɛ kɛ nu d'é wú bó ɖɔ mì yɛ ná gba jɛ mɛ lo ka ná tínmɛ nǔgbó dɔ́dɔ́. Nǔ e sín mɔjɛmɛ mi ka ná ɖó din é, tɛ́nkpɔ́n BEPC ɖo tokpɔn Atlantique tɔn mɛ ɔ́, é ná tɛ́n hɛn lo tín gbe yɛdo énɛ́ mɛ ɔ́, ɔ́, yě mɛ nyí nyɔ̌nu mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ lɛ́ɛ, yě nyi kan nú ée nyí vɔ̌gbɔnjínúwa kpódó vǐ e ná yi BEPC lɛ́ɛ kpán ɖo tokpɔn Atlantique tɔn mɛ. Nǔ nɛ́ ɔ́ vɔ̌nu wɛ, bɔ ɖěe wá gbɛn, bɔ ée nyí vǐ e ná sɛ́ dó BEPC ɖo tokpɔn nyí Atlantique tɔn mɛ lɛ́ɛ é bǐ nyí dǐndíntɔ́, é wɛ nyí nǔnyáwlí yědɛɛ lɛ́ɛ tɔn. Soleil Levant, Amoussa Fataou tɔn ɖɔ mì é ná kɛ nu d'é wú: Examen de fin d'année dans le département de l'Atlantique, le Réseau des femmes enseignantes du Bénin lance des TD gratuits pour propulser les candidats au BEPC vers 100 % de réussite. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, énɛ́ ɔ́ Soleil Levant, Amoussa Fataou tɔn ɖɔ mì é ná gbajɛ mɛ lo ka ná tínmɛ nǔgbó dɔdɔ tóɖómǐtɔn nǔvɔ́nú ayizɔ́nu bɔ é ɖɔ kɔn wɛ é kɔn. Emmanuel Agbodjelo, é wɛ nɔ mɔ jí. Gbɛví Gildas Sɔhɔnfɔ, é ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ bónú ní yi sɔ. Xóta lɛ́ɛ. Nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ wlán é, ta yětɔn ɖóɖó é ɖíe. Xóta lɛ́ɛ, è ɖǒtó zǎnzǎn lɛ́ɛ bǐ. Xóta lɛ́ɛ, nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ wlán é, ɖo xóɖɔnúwɛkɛtɛn Diaspora FM jí. Mi nú ma ɖǒtó.